Mae Cylch Meithrin Bethel yn Cylch Meithrin reit prysur i ddweud y gwir. Ar hyn o bryd mae 'na 40 o blant o 2 a hanner i 2 oed yma. A erbyn diwedd y flwyddyn mi fydd 'na 24 o blant yma. A wedyn ydyn ni wedi bod yn gwneud dipyn o waith yn datblygu'r ardal tu allan yn ddiweddar. Dyn ni'n ffodus iawn bod y pwyllgor wedi bod yn casglu arian tuag at hynny. Mae'r grant gan Hanfod Cymru wedi gwneud gwahaniaeth reit sylweddol i'r cylch yn y modd mae'r meinciau storio. Maen nhw'n cynnig eu hunain i fedru eistedd lawr a dweud stori gyda'r plant, jyst eistedd yn yr awyr agored a mwynhau. A hefyd y ffaith bod nhw'n rhai sydd yn storio, mae hynna wedi hwyluso'r gwaith o osod ardaloedd allan yn y boreau i'r plant, fel bod ni ddim yn gorfod gadael pethau allan dros nos, 'lly. A maen nhw'n gallu cael eu cloi fyny hefyd. A gyda'r gwlau plannu, mae'r plant wedi bod yn gwneud dipyn o waith plannu yn flaenorol. Wedi bod yn plannu tatws gyda nhw, a oedden nhw wedi mwynhau yn ofnadwy, a wedi mwynhau'r cyfrifoldeb o hynny. Dyn ni wedi cael 4 o wlau plannu rwan, a dyn ni'n mynd i fod yn gwneud dipyn o waith plannu perlysiau a llysiau hefo'r plant, a gwaith ymestynol efo hynna wedyn blasu pethau hefyd.